Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Lŏm ta ta ƀuh tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ lĕ hăng Yuan plư. Mă lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă sat kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, yua dah ta ñu abih bang bruă mă mơ̆ng hơdră ană ƀôn sang kơ ñu pô Yuan ñu. Hăng anai lĕ ƀu hmâo lŏn ngă ôh, hiư̆m pă ñu ngă. Ñu brơi ană ƀôn sang ta mă prăk. Laih dơ̆ng ƀing thŭn tha, brơi kơ mă prăk, truh kơ djai hĭ hiư̆m pă. Ñu lĕ pô anai đom nơh kơ pơtum ni. Anŭn anai ană biă gơ̆ răk kơ lĕ, kơ tơlơi amĭ ama gơ̆ djai laih, samơ̆ Yuan nao mă lŏn. Anŭn huyện Ia Ka anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh lăng video, mơi pơhiăp anai anŭn Yuan pia nói có sách mách có chứng hăng tơlơi yet lê, mơi ƀu xuyên tạc bịa đặt kơ pô hlơi ôh kơ hơdip lŏn čar Việt Nam. Pô hlơi ngă, pô hlơi ƀơ̆ng lŏn, pô hlơi kơ ngă sat ană ƀôn sang Đêga. Mơi hmâo rup, laih hmâo video, hmâo anăn. Anŭn brơi ih sem lăng, ană biă kơ pơhiăp anai. Ƀôn sang khăp ƀing. Tôi về việc ông Nguyễn Văn Linh, địa chỉ 13 Trần Phú, 3B, thị trấn Ia Ka, huyện Ia Ka, tỉnh Đắk Lắk, chiếm đoạt tài sản gia đình chúng tôi. Tôi tên là Khuê Như Ê, buôn Nhung A, thị trấn Ia Ka, huyện Ia Ka, tỉnh Đắk Lắk. Tôi xin trình bày vụ việc như sau. Lúc mẹ tôi còn sống đang bệnh nặng, các chị em chúng tôi ký giấy trắng. Có người làm chứng nói là làm giấy tờ đất, nhưng tôi không nghĩ là mẹ tôi lại lấy ông Nguyễn Văn Linh với số tiền rất lớn, không biết gốc lãi bao nhiêu. Và lúc mẹ còn sống chúng tôi có qua nhà ông Nguyễn Văn Linh hỏi mẹ nợ bao nhiêu tiền, nhưng vợ chồng ông Nguyễn Văn Linh nói là về lo cho mẹ đi. Đến khi chết tầm 1 tháng, tầm 2 tháng sau, ông Nguyễn Văn Linh đã đưa giấy nợ với số tiền rất lớn. Chị em chúng tôi rất hoang mang và bất ngờ, không biết phải làm sao. Sau đó ông Nguyễn Văn Linh đã kiện chị em chúng tôi và buộc chị em chúng tôi phải trả số tiền 1 tỷ 910 251 888 đồng, và chị em chúng tôi đã thua kiện và thi hành án đã lấy 2 hecta đất của chúng tôi. Ông Nguyễn Văn Linh không dừng lại ở đấy mà tiếp tục kiện chị em chúng tôi phải trả số tiền là 788 096 031 đồng. Giờ mẹ thì chết, bố thì mất tích. Rồi chị em chúng tôi không biết phải làm sao. Gia đình ông Nguyễn Văn Linh ép chúng tôi đến đường cùng. Còn ông ngoại, bà ngoại già yếu của chúng tôi phải sống ở đâu nữa? Chúng tôi là người dân tộc thiểu số, kém hiểu biết về pháp luật, nên gia đình ông Nguyễn Văn Linh đã lợi dụng vào việc đó để chiếm đoạt hết tài sản của chúng tôi. Chúng tôi là người dân tộc thiểu số, sống một chỗ. Giờ gia đình ông Nguyễn Văn Linh chiếm đất đai của chúng tôi. Chúng tôi biết phải sống ở đâu nữa? Gia đình tôi rất mong cộng đồng mạng chia sẻ giúp đỡ gia đình chúng tôi, hãy cho chúng tôi một con đường sống. Mong pháp luật Việt Nam, nhà nước Việt Nam hãy giúp chúng tôi, những con người thấp kém bé họng không có tiếng nói riêng của mình, lấy lại được sự công bằng và công lý ở đây. Xin trân trọng cảm ơn tất cả mọi người ai đã xem video này. Ƀơi yơh met wa, ih lăng yơh, kơ tơlơi anai hăng čĕ anai anai. Còn riêng nói thiệt cho ông Linh này, ông lừa đảo, ông chiếm đoạt của dân nhiều, và kia nó ông còn lừa đảo, ông chiếm đoạt mà. Nói thiệt, còn cái gì ông ấy, nói thiệt chứ vợ tôi qua hỏi ông ấy, ông không bao giờ là ông nói là không có chuyện gì hết, cứ về đi. Bây giờ là ông lấy đất, ông cứ lấy đi, bây giờ có gì đâu. Đó, bây giờ thì cứ giao biên bản. Còn các anh thì đứng nhìn cũng vậy thôi. Sau này cái này là kŏp kơ soi anŭn Yuan ta kŏp kơna công Yuan ñu mơ̆. Cả cái người dân trong cái luật pháp của Việt Nam này xem xét lại chứ. Ông Linh nó đâu có phải là một mình nhà tôi đâu, giờ nó còn quá nhiều. Đó, bộ mặt của ông ấy. Chứ cái đó là do ông Huy ấy là không có trình lên cái tất cả giấy tờ chúng tôi đưa lên ông Huy ấy. Mà ủy quyền cho ông Huy, mà ông Huy không trình. Nên tôi thì không có tin tưởng vào cái, kể cả cái luật sư hiện tại ấy. Nhà tôi giờ hồi mẹ tôi còn sống thì tôi cũng đi hỏi sao ông nói đi. Qua hỏi bây giờ là cả ông anh, ông công an lĕ, nao ƀu djơ̆ nao djru ană ƀôn sang, bảo vệ dân, công an lĕ, nao bảo vệ djru tham nhũng, bảo vệ ƀơ̆ng ană ƀôn sang yơh tơ. Là ông chết đi, ông có đem theo được không? Đó là việc của ông. Ông không cần biết. Chứ bây giờ vụ kia ông chưa xong, ông còn nhiều lắm. Giờ chúng tôi không đụng chạm đến ông cũng có, chắc cũng có người đụng chạm đến ông ấy. Nói thiệt chứ. Ừ. Đó, chứ ông thì tụi chúng tôi biết là ông nhiều tiền, ông muốn làm gì cũng được, bắt ép người dân quá đáng với ông. Chứ bà Hà Khít còn sống thì tại sao ông không qua, ông nói nợ nần ông bà chết rồi, bây giờ ông qua nói, bây giờ con cái của bà biết. Hồi còn sống, hồi mẹ đang đau thì tôi cũng đi hỏi ông, sao ông nói. Pháp luật thì, pháp luật đâu có nhiều đâu, dân thì đâu có biết đâu, mấy người làm pháp luật đâu có chịu đâu. Đâu có chịu rút chân đâu mà. Chứ mấy ƀôn sang. Người pháp luật ƀu hmâo djru ană ƀôn sang ôh, không giúp dân, thấy chưa? Máy của nhà nước nữa. Vậy đấy. Nói thẳng là vậy, với ông là vậy đấy. Còn riêng mà ra tòa tỉnh, tại sao là ông không, bây giờ ông có mặt tòa tỉnh, lúc nào ông cũng vắng mặt. Tất cả đối với tất cả mọi người. Còn riêng ông mà ông không có mặt ở tòa án tỉnh, làm sao mà ông đối chất được cái chứng cứ cái gì? Đến nỗi mà không phải một vụ cái nhà tôi đâu. Giờ ông còn nhiều vụ lắm. Riêng mà ra tòa tỉnh ông không bao giờ ông có mặt. Như vậy mà tại sao mà cái bộ luật này bây giờ là Dân là đóng thuế cho nhà nước, mà dân là cái túi nhà nước, nhà nước có giúp dân không mà toàn giúp kẻ lừa đảo. Vậy à? Giúp kẻ lừa đảo là Ừ, ông còn nhiều lắm, nhiều người, riêng ông Nguyễn Văn Linh này này, cái người lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân. Là vậy đấy. Thì cái giấy ông lấy nhận mình ông đi chứ giờ tôi không bàn giao ấy. Chúng tôi vẫn còn sống thì vẫn còn ở đây. Đất là đất của chúng tôi, là chúng tôi, bây giờ thuộc về chúng tôi. Còn riêng đất mà 2 hecta ngoài mặt đường ông cũng lấy rồi đó. Bây giờ ông định kiến cái này, bây giờ tiếp tục ông định lấy thêm cái mảnh đất này. Riêng tính ông là gì, đâu có phải riêng nhà tôi đâu, còn nhiều mà. Thì tranh chấp tiếp, cái gì đâu. Không có dừng giết đâu ấy, cần cách gì. Ừ. Ý định của ông ra tòa huyện cũng vậy. Đấy. Cho viện kiểm sát công an này, đấy, thấy chưa? Có giúp dân không? Chúng tôi giờ toàn đi giúp những người lừa đảo, giúp những người tham nhũng tham ô. Đấy. Công chức nhà nước ấy. Vì đâu mà giờ, thiệt bây giờ là bắt còn đó, ông có ý định ông chiếm đoạt tiếp, còn cái vụ 456 triệu chưa xong, ông còn tuyên bố còn vụ nữa mà. Thế nào mà ông Linh ông nuốt được hết á. Đó. Đấy. Nhà nước còn xem mấy người làm thì làm đi, tôi bây giờ là vậy thôi, chả cần thiết gì. Đấy. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta, huyện Ia Ka anai lĕ, tơlơi lŏn ala, Nguyễn Văn Linh, mă lŏn, laih dơ̆ng hăng tơlơi, ƀu djơ̆ hơčô ñu ƀôn sang anai ôh, lu mơnuih mơkŏn kơ tơlơi ñu ngă mơneč, mă lŏn ala ƀôn sang ah. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, tơdah ƀing ih ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh, hiư̆m pă ană ƀiă ană čô ta hơdơr lĕ. Tui ta thâo klă laih anai, Đảng của nhà nước, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu hmâo djru kơ ană ƀôn sang ñu lĕ nhà nước là của dân, anŭn ñu lĕ. Chính quyền cũng của dân. Samơ̆ nhà nước của dân, chính quyền của dân, ƀu hmâo ñu bảo vệ dân. Ñu lĕ ƀu hmâo bảo vệ pơ dân ta ôh. Ñu lĕ bảo vệ pơ đồng tiền. Bảo vệ lợi lộc tơ ñu pô đôč. Bảo vệ gia đình tơ ñu. Bảo vệ đồng tiền tơ ñu pô đôč. Thậm chí ană ƀôn sang ta anai Yuan pia, thâo kơ ƀơi hŏng. Ƀu dưi hiăp sang ta tơkơt ôh anai yơh. Yua hơget lĕ ta thâo ƀuh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu nao ur ôh. Pơnah tơm dih lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2000 ƀiă đôč. Nao pơnah sang sai Nguyễn Văn Linh anai yơh ñu djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu ngă prŏ prŏng ta mơ̆ ñu cậy về tiền, cậy về thế ñu. Nao pơnah ñu ƀơi. Anŭn kah ñu găl. Yua anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta mơi thâo. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh, hlâo dêh ană ñu čơtuh tơ mơ̆. Yuan ñu ngă nanao tơ anai, samơ̆ ka djơ̆ hrơi mông arăng ƀu ka ƀu brơi ôh. Yua hơget, yua huĭ dah arăng dŏ kơñăm mă bruă kơnao hăng tơlơi kơđi găl. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta pơtuh lĕ, ta brơi tih lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Samơ̆ arăng ƀu brơi ôh. Arăng khă mơai, mơai ƀu brơi pơtuh, arăng ngă tui hlâo anŭn ôh. Yua ră anai lĕ arăng tŭ mă bruă hăng tơlơi găl. Ană Jrai rơbê ta ƀuh ƀiă, ƀu hmâo lu ôh. Ƀing thâo bruă kơđi čar. Hmâo lu mơnuih. Samơ̆ mơnuih anŭn ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Pơ ƀing mơnuih kơđi čar, thâo kơđi čar, nao djai hĭ, arăng djai hĭ, anŭn hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn arăng ƀu brơi pơdjai ôh, ƀu brơi ngă ôh. Anŭn arăng pŏng nao khă nanao. Tơlơi anai mĕt wa. Anŭn anai Jrai New Free mơdah ană ƀôn sang Đêga ta grăp hrơi mông, grăp hrơi lĕ brơi ih sem lăng. Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing ih sem lăng hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah tơlơi grăp hrơi mông ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Thâo pơñen kơ tơlơi hơdip Yuan, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆. Djai tui, bluč tui lŏn ala. Ñu mă hmâo ƀiă ôh. Mă 2 héc, 3 héc, 4 héc tih lŏn ană ƀôn sang Đêga đa. Đa lĕ Yuan iâu mặt đường tăm yơh. Laih dơ̆ng đom hnưh kơ ñu ƀu hmâo măng trăm, măng tỉ hơnai, ană ƀôn sang tơdom ñu hơnai. Hiư̆m pă lĕ. Amĭ ñu mă măng tỉ tơ prăk anŭn pă ñu pia nao. Yua hơget ană ƀiă ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh amĭ ƀu mă măng tỉ ôh. Có thể măng triệu, 2 triệu, 3 triệu gơ̆ tha laih. Gơ̆ mă blơi braih, blơi anai tih đôč. Hmâo mă măng tỉ. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơčih, tơlơi yet lĕ, ih sem lăng dơ̆ng, tơlơi phrâo krăp rơmông mơdah anai. Bơni rơbat anai, pơpleh.